Gannadig. Titl ar pennad a zo Ar wirionez zo ganeoc'h met, ar met eo. Mignoned karget a volontez vat, o c'halon barr a garantez evit ar brezhoneg, a garfe cheñch doare da galz gerioù. Met petra fell deoc'h ? Ne c'helloc'h ket lakaat un eskoptiad tud, na dreist-holl ur bobl, da cheñch doare da gomz ha da skrivañ. Ha neuze, kemeromp ur skouer, setu ar skouer n'eo ket fall kennebeut. Kemeromp ur skouer ma karit. Daoust hag e Bro-Saoz Hag e lavaro da c'houde ur wech, ar re-se 'blijont ket din kennebeut, ar Saozon. Bon. Daoust hag e Bro-Saoz, en Irland pe en Ekos, e lavarer e skriver an holl gerioù er memes doare ha koulskoude o deus ar memes yezh, iskis. Setu hag e echu e bennad o lavaret Ah, aze e vin ekskumuniget. Ha gwir eo bet ekskumuniget diouzhtu, eñ eo bet fuzuilhet gant an aotrou Perrot war niverenn Feiz ha Breizh, Chentil, o tisplegañ dezhañ, bon eo, bon mat eo, pezh a c'houlennomp eo taol evezh un tammig pa skrivez da gannadig, met feulzet an den hag e pado c'hwec'h, seizh miz. Hag e lavaro, respontin ket ken da Feiz ha Breizh. Me n'hello ket evit miret. Ha sur-holl a roa tud all o vroudañ anezhañ, o lâret setu e oa e vo pajennadoù, traoù war an doare da skrivañ e galleg. Hag evel-just, e fin, eh ben, e ranko echuiñ an traoù hag an aotrou Perrot a skrivo d'an eskob, an aotrou Duparc, koulskoude e oa ket kamarad bras hein, gant an aotrou 'n eskob Duparc, hein, Perrot, hag e skrivo dezhañ peogwir e oa meur a hini contre la dictature. Ya, hennezh. Hag hennezh neuze a lakeo an aotrou Perrot da feulziñ Pour le breton, contre la dictature hag aze neuze ez eus ur wern a ridennad traoù hein, o pas skrivet gantañ gant tud un den gouiziek, ur skrivagner a oar skrivañ pe deus a bep seurt tud. Hag e fin, Perrot a, a skrivo neuze da, da penaos d'an eskob. Hag aze 'gav din eo bet gwall gwall skoet gant tout ar pezh a engave gantañ. Voilà. J'ai prié monsieur Calvarin d'insérer mes réponses dans le bulletin où il nous attaquait. Il s'y est toujours refusé. D'ailleurs, les trois quarts des lettres anonymes que monsieur Calvarin publie n'ont d'autre auteur que lui-même. Pour des raisons faciles à deviner, aucun Feiz ha Breizh n'a droit d'entrer à Tréglonou. Jamais depuis que le conflit dure, je n'ai eu l'idée d'adresser ma revue à quelque personne que ce fût de cette paroisse où j'ai cependant des amis et même des parents. Monsieur, Monsieur Calvarin a été loin d'observer la même discrétion. Tous les mois, il a fait distribuer ici 170 Canadiques, Plougarneau, Plouguerné, par une personne peu recommandable, J'ai supporté sans élever la moindre protestation pendant sept mois. Le 2 janvier dernier, 1930, sur le conseil de confrères, outré par la lecture du Canadique de janvier, dont la moitié m'était consacrée et où j'étais insulté, calomnié, huit fois nommé, eh bien, j'achetais les 170 Canadiques de notre dépôt avant leur dispersion aux quatre coins de la paroisse. Mais M. Calvarin ne se tint pas pour battu. Il expédia d'autres exemplaires par la poste à toutes les adresses qu'il put se procurer. Le reste se devine. Et le Canadique de Genver, 1930, après m'avoir grossièrement maltraité pendant quatre pages, publia la cinquième. Le compte rendu d'une représentation que M. Calvarin venait de donner dans sa paroisse, au programme Ar merc'hed fin. Or, cette comédie n'est autre chose que Mon Alanig al Louarn, que j'ai écrit, féminisé, arrangé et joué, bien entendu, sans mon autorisation, tout en me frappant d'une main, il me pille de l'autre. Setu aze e oa plijadur hag an dud ben, a, o doa plijadur o deveze plijadur hein, o lenn. Met 'benn ar fin, an istor-se penaos skrivañ brezhoneg, an dud ne reont ket foute-kaer. Al lodenn vrasañ deus ar re a oa koumanantet da d'ar C'hanadig. Setu an.